Trevor Gatefold is Stachan Sugadí Páirc a Portlaoise and Chéadhbhta the Craobh TG4 naman Rávíle agus bheith cahar ins na Seinseir agus Laois an Iarnáúil a Tráchtaire ar na cuairteoirí Corcaigh an sa Tránóna se tá mid lá an Táirg ach ní cuma an Táirg atá chuirsaí aimsrin sa tá slachríil báistí isteach chuing an sa agus tá sé fuair agus séide na cuithe seachtú taobh na lábha deise agus sin ag fécant amach agus sin ráte cléthe táchtach den dá ar an seo in Grúpa trí an Ghailbh an tríú ar an in san Grúpa agus mábhún nó mábhín bútóir going an sa Tránóna bhfuil tháirg sé anna deis dos na bútóirí sin dul raig go dtí na bouty carú ceannis ag ceann cúpla seachtain. Se cúpla duna fósa bailú isteach an agus deis má se súl a chahabh chun ceang ar na fórna a bheith go dul chun Páirc an sa Portlaoise Tránóna agus tas nóid leis an bhuair an áitiúil líis. Ímar Barry hosnóg sa cúl lomh agus lína lán cúl láidir ó sa cór an captéaniste sa lár Clóda Domhnaigh bhar trí agus ar an dáhéamh snéad fearrla agus gráinne lálar. Anna Moore, Mary Cotter agus Aoife Garman an son ag críoch nó cosantóirí líise agus a lár Páirc beag Kate Jacob agus Andrea Moore ag tosnú dómh Tránóna. Tá tosa Harbheith bríomhar ag líis beag fearr Tránóna ar leití Orla Hennessy, Aisling Fitzpatrick agus lán tosí na fórna ó Chumannéamh Joseph, Emily Lacey. For an Corcaigh agus cúpla ahrú déanta ag an manastóir Shane Ryan ón bhuair an chaile gona hírí ag cluthe cheannis na mún agus gá ceannach son I meas na gosantóirí Tá nó ag Seán na Kelly mar lán chuúlíonn sa Tránóna agus tá an saibh na ggóildraic ó éire ógasteach sa lína le chúl. Sin captéin imar thóir lár Páirc a Corcaigh Mhórdha ó Callahan agus beag Abby O'Mahony taobh le siúd i lár na Ghart agus an son tosa maithríisteach Laura O'Mahony, Amy McDonough, Seán Cronin agus Katie Quirk ar imla Cearnóga anna éifeachtach agus an ghiúil ar na scórna a chaimsú. Se ní fad uganis cafa seach na peile tá líis I meisteach a ggheircail chuoinnig raibh cúpla seachtain corthacha cá chailidir na banastóirí bhí cá rihann comórtas scríomh Tom Devereux agus Billy Kiernan, Timothy's son, agus tháinig Stephen Duff isteach ag an nóid dearnach dúireach ar hosnig comórtas Laoin agus well bhí cúpla cluthe dín an sonnig trí cluthe caiilte gona caildara gona na mí agus gona átha clia ach é sin ráte dúir sé cruibh sé fálam dréir sa bhí gohéon ceann na cluiche sin a dul raig agus ag deire tá siad ag an stad seonis go bhfuil siad Somália Chéadhbhta agus gála tuspáintas má agus más féidir bua a gáilt ar Corcaigh an sa Tránóna. An sonnig fecintar Corcaigh bhfuil bhí droch bhlíonn ag tús na blianachá sa bhéidir gur dícháíoch ó raing a héin na strathe iad agus an son gomórtas na mún viidir níos fearr bhuiidir ar átamach ag gluthe cheannis na chuige gine chiirí mala cúpla seachtain hin agus cé go ráidir inúchttar sa chéad le tháinig feos go cinntar chiirí in san tarna tréimhse agus thugadidir an lá lotha go deire dó a cúgdeig I gine nád a tríide go dtainn chéad craobh na mún ag ciirí ó Rávíle agus a seachtaíag ach roiint imirthirí beidir gorta agus gan bheith ar fáil agus mar sin agus fuair beidir atá ag seanseáil agus ag athrú atá ag Ryan ach sin ráte tá siad mar rogha na núidir an sa Portlaoise sa Tráthnúna. Líis ar bheile dícháíoch comá ó rang a dó na strathe ítriúd agus droch haspáanta strathe níor bh cóscóir amháin nuair bhuad ar éon chluthe agus chailidir sé chluthe an son in san comórtas strathe a bhí anna díon ar fadartha é roch an airig. Mar derm se hannig Stephen Duff isteach an son banastóir áitiúil tar nóbhí sé ceannas ar Portlaoise ar feadh roinnt a bhliain agus bhuaigh sé trí craobh chunta agus trí craobh strathe le Portlaoise na Seinseir I bell naán inimeacht ceithre bliana. Bhí sé cumá le DCU in san chorn I Craobh agus bhuaidir an ceannátha son níos túisce im mbliana agus banastóir hiag cuasaí peile go maith agus be sé gur tuspáintas maithgáilt óna fuair an sa Tráthnóna ach tuige sé Corcaigh mar ran na núidir. Tá an réiteoir agus ar na maith lár Páirce beag na gréig le caibh an áde na peile ansa fearr ó chunta cheathairlaigh sin Jonathan Murphy ó Chumannéamh Muilling agus mar dermse slúbeag duine bailú seach a gcónaí bhí cluiche níos túisce I gcóran taltan agus an ar an áitiúil well bhí ceithre chuúlaí neachtar idir iad agus nuairc ag deire héna tríide go gona héna é ach fear réir forhór na slú bailile heló agus níos gur as nuairc an chuide bhó ach tá mid olh inis I Portlaoise don árán náisiúnta árán na bhíon.
Sean Tyrone náisiúnta Castancho I Portlaoise an chéad bhabhta de Craobh TG4 naman Rámhíle agus a feitheadh chathair Corcaigh agus Laois in Míchéal so I Páirc Mhórdha agus sin ag súil go mór leis an gaibh an fear ó chathair sin Jonathan Murphy an tá Laois Páirc agus an Peil ina heileamh an Sonnaige agus mar sin I fad uganis go gafiisteach an Peil agus tús leis an gomórtas críomh don dá an sa bhíidir maith ag síne agus ag seair le tamlín ó le bhúchan golóir déanta ag an dá thaobh agus sean teistenis is mórtha aimsir na críomh an féidir tuspáintas maith chuirteach agus an son an féidir an bua gáil cín banistóir Corcaigh maith an son sin é Shane Ryan tá sé leabhart leis na mná agus na focailíarnacha I gcúrgid a bhola agus a bheala agus a grís agus an rud céine dhéanamh ag Stephen Duff ar dé bheile de Laois agus iad isteach samach ag ceirceúin sin a dóg séidir ríist ag Murphy fán tosnú an sa I Portlaoise agus na 100 dolisteachchans an seaastán Corcaigh dul amach na captain well Clóda Dunn ó Laois agus Mór ó Callahan ó Corcaigh agus siomh go leir na Páirceann ceann ortha be Corcaigh ag immert agus sin féint amach ó thaobh na láimh deise isteachtaí taobh na láimh clé in san chéad leathan agus mar dermse lá mór den dá an so cím gohfuil ahrú déanaach déint an son ag Corcaigh agus ifir féhéin istig ar bhfuir an son sinní Éva McAuliffe ní eicme se go bhfuil ahrú eile déanta agus stad áirithe seo réitirnis réig agus an Peil cat an orda Grúpa 3 galamh Corcaigh agus Laois agus deis mór den dá haobhann sa tróna Buncloch a legat an comórtas im líana. Amy MacDonald de Corcaigh ó Naomh Bán. Bhí der seach an mórchas an tachtan an comórtas Peil seansan son leis a géad kick agus Abby ó Mahanaíoch an countson ar haobh na láimh deise in chéad seansan son caiilte ag Corcaigh. Kick amach inis le teacht ó Emer Barry. Agus well decretí an son ag Laois sin na chamad agus sealamh Harnáis ag Corcaigh tá sin mar rán an úidir agus Mr. Gear tuspáintas maith chuirteach an sa tróna na Katie Quirk fósta dul isteach contúir de Laois ag tús na himmartha Quirk an ceann well gléite Harnáis an réiteoir ní dul go raibh gábéidir mar go raibh sé meisteach ar an trasnáin ach ar réon chuma beag kick séir ag Corcaigh agus deis an chéad scór a chaimsiún Nishan Kadesh Mosha, Katie Quirk on na breed and Canton Nishan Dasso, Gahard na Moir Sausta, Mosha and Head score a Corcaigh, O Hicksair, Agus Tokagus Nastans on a Katie Quirk. Nishan Kickamach and Ordens on a Hain, Emer Barry Lishan Ericsaw, and got reached Corcaigh egg brew contostic Shellavaka, Babhta on Ellenson, Tremor or Callahan. Agus an Lovin Ordenson á Táirt Buntáiste Táirt an réiteoir Sleanna Seachtaí Dara Kiley. Corcaigh ag fécin go máfiú in san nómadí luach an so. Katie Quirk, pass seach an son go fada le Saibh McGoldrick ó Éire óg. Na Crinnes an son ag McGoldrick. Gá chúlín inis ag Corcaigh agus well tús má chutha leis an gluthe ag na cuairteoirí. Leis táchtach de Laois. Kick amach seo a bhúchant. Ach a ríist an sway le Corcaigh agus cadémar hús an ceanta sleanna histeach. Deis an son má leanan si loha an pasta dul ó ghuine go duine ach sealamh gcónaí contúirt an sa de Laois an ceanta fad na talún ag Emma Cleary agus Haran Trasnáin sin trí cúlín in imeacht trí nómad ag Corcaigh Emma Cleary ag críicnú leis a gceann áirithe son. Agus dachartaí ag Laois lámh madar a bellan so. Leis an réiteoir dul se Corlaois ag tastáil an son ó bhirt Laoise agus ní mór dó fécint ó thaobh conas is féidir nis doling lech le ceansaíocht Corcaigh le go haon kick amach atí seo cinnte an son Corcaigh brúte go mór an tosig ag tús na himar agus dachartaí ag Laois éon sealamh gáilt an son. Agus nílam seachas an cúlbáire a réigen go raibh éanamar ó Laois leis sealamh go dtí seo, is an kick amach a ríist.
Sean níos fearr déanta go maith an son ag Anna Moore. Agus seans ag Laois Tráchtaire anúnsaí. Sleamhna seachas go dtí Aisling Fitzpatrick. Laois ag spáint níos fearr inis. Deis an son Katie Donoghue. She dul siar agus an obair cosint inis le déanamh ag Corcaigh an tá i Portlaoise seachtain himar Laois Páirc sin Kate Jacob. Aoife Gorman inis. An lántas í bogamach sin Emily Lacey. Passa me isteach ag léit go maithiste an son ag Corcaigh agus déanta go maith an teachtamach le seileamh an lámh an ardar ríist ag an réiteoir agus Jonathan Murphy tar buntáise de Corcaigh cinnta an lús atá ag Corcaigh an sá lámh an ardar fós á tairt agus buntáiste á tairt ag an réiteoir tairingt stracha an son Emma Cleary inis le seileamh oscailtí beidir bhfuil deis an sá ag a deire an count an Cora Haran trasnán ag Emma Cleary an tarna cholína casiúd gá ceanna sa chéile ché agus bhfuil Corcaigh ag aimimsú scór gach nóman an sá tús úntaach ar fad le maintar na mún. Leis an réiteoir cinnte go bhfuil gach an olamh. Cic amach a ríis le bheith tóca ag Emer Barry go leor seileamh ag siúd in san chéad cú nóman an sá Portlaoise. I can dul dín taobh hawl nó dúir síos tríd an láran tamsa Gurgaigh chuirtí Aisling Fitzpatrick praban an líród a ríist i bhábhar Corcaigh agus déanta go maith Dara Kiley. Seach sa Lawrence an Maura O'Callaghan of Anistre na Móna. Cinnta an cóimirte Corcaigh ar aus go dtí se Melissa Duggan teach an tosig tánta Dara go Corcaigh ceannas tigi chéile. Seach sa Lawrence deis ag Abby O'Mahony a céimena sa mreis an son a deir an réiteoir agus faoi se bhégan de Laois. An kicks here sin le bheith tóca ag Emer Barry. Cuinig go raibh Laois díchála ó rang dóna straithe níos túiscim líana agus gan aon clé buaite agus an son an trí Craobh ag go mórtas Laoin well chuidir gacrod dá raibh cá ach ag a deire Cail Dara an bhí agus á clí Rómha agus na clí sin ar fad cailte chuma ag a Laois. Ag fécinn na cúigi im líana bhfuil bhí ard bhacha ar aus an damdar nó comórtas rang a héna straithe tu go lód an chéadúir im líana agus agad ar lo Craobh ola gona Domhnaigh á clia ag anas ar na míon tá go Laoin agus Cirí ag anas go mún ar Corcaigh agus anna chóric ag a deire idir an chaileh agus muo ag na galibhigh inúachtar ag go mórtas chonachta an réiteoir inis ará go bhfuil Corlaoise tastáil tá beirt sínt an son ban líise mó nirní ag fécinn níos measa dígarníg teachtar neisir na cosa ach nuair hasúmitar neis be kick séiristeach ag Laois agus an bháisteach níl si traum ach slacharíl mar dermse níos mó éonar deile agus sa cnílacha miábhar go i lár an bheith. Seachún Laois Aoife Gorman André Mhórdha is a géir dul chun caiim mar choútar an son O'Callaghan seileamh gcónaí ag Laois agus iad sa tóir ar a géad scór an soach an pass sin a ríist mithir strain Count Dernach agus Corcaigh ag fécinn go maith fiúg tús na himmartha. Clishton son ligan an count a bogach an tosig. Smachta ag Laura O'Mahony ó chumní Gonaván Rossa. Brú chun tosig ach ag brú go míid lethe go deir an réiteoir agus an kick séir sin a dul bhábhar Laoise. Fécinn turn arána agus Mary Cotter, her Nashty Cotter. Sullivan son ag Katie Donoghue a hosnig de Laois an sa Tráchtaire. Leis Aisling Fitzpatrick glóric slí tríd ach ríis díhalamh má ag Corcaigh ag tríd go héanlí ród amach ag stad seo ibre raigan son ag Cleary há cúlín maicisiúd go clist isteachtaí Katie Quirk. Corcaigh ag bogad go maith tús na himara. Quirk fós a dulteach an pass sin ar náiseach ag a deir an pass gan bh úntaach ag bróg ag a deir de Katie Quirk. Tígur san Imerton son an tálé an lábh a chamád air agus an immer begáín scuilte iste an son agus tá kick séir eile go nó ag Laois agus faoisih dómh an son. Dí mar Corcaigh seileamh an son aá ach passan na nach raibh thar mulla beirte agus ag a deire buntáiste seileamh ar náis ag Laois. Ocht nóma díra catan sá agus ceir cholína tigi chéile Corcaigh Katie Quirk, Saibh McGoldrick agus gá ceann ó an réiteoir dul isteach an son bhí sé sin buaite stig ag Katie Quirk agus tá kick éiric an son tailteché. Se Katie Quirk le seileamh bhí si strachathe
Taring Hanís agus níléon ceist fé Cicéirice Corcaigh agus deis cúla aimimsúis ag dara Cailí. Nis an réitúircha cinnta gohfuil an spotí ceirtecha agus Cailí hána sí láthraach bán chun tosaigh chun ceann san na hógand ó sa córamach tá Emer Barry. Cailí de Corcaigh Cicéirice ná nómad geala bheith catansa I Portlaoise an ceann san Ibrahim Stacatí cúla an angaigh. Cúla Cicéirice ag Corcaigh agus seach gúlín inis atra ní léon scór fós ag líis. Corcaigh ag fécinn tar ausach tús na himmartha. Shalfarnash ag Corcaigh agus ináíir dacratí ag líis teachta seach an san cléthe Corcaigh glan an uachtar deis an sobidir a cúil an ceann san dul isteach óvidir ag írig ag chuir isteach ó fada le dara Cailí a ríist ach ag an deir an pass a hir stray Shalfarnash ag Corcaigh ceanasíocht omlánacha in san chéad den ómad seans a ríist ag dara Cailí cúil aimse ach an ceann san díreach ar fóríl. Tarna counter strains on ag Corcaigh ach dacratí an sa tróna ag líis teachta seach in san immert. Leis an cicamach agus Tráchtaire sin cúlbáir Emer Barry. Brú an son agus Corcaigh go ríist ag brú an tosa ní luha pass nó seileh chailún ríist fé brú an son Andrea Moran. Ag deire iad dul ruúthar agus ag iir teachta leis an taobh an farc an ceann smachta goáling an son ag mó nerní líisina is dul an ruúthar tá si ag iir seileh a chamad agus fécinn bhfuil scór ionta chamad an son go héifeach ag Emily Lacey agus dul ghuiine go duine Corcaigh is ag titim siar in ifric ag iir seach chosint. Gan hén deis tart fé scór fiú Gotí seo ag líis bhrálo dul chlána scóir agus stad seo ach dacratí teachta seachtaí áit chun gur féidir tart fé ceann ag deire tarigh mó nerní fé an ceann san trasna ag praba ach ag deire ar héamh na lábha deise chéad seans caiilte an son ag líis fanna an scór Murphy héna cahar ag Corcaigh gan éon scór fós ag líis. Se chun Corcaigh go ríist tá fuinmh agus bhd níos mó fuinmh in áíire ina go dimmartha go dtí seo chéad den ómad a golóir amla dul. Melissa dogan inis ach tá Cailí sin san feice an réitor. Fuair sí sank sa bhéil an son ach ag deir an nóta tóca ag an réitor Jonathan Murphy agus an kick séir le tóca ag dara Cailí dar nó is a fuair an Cicéirice dúr an son de Corcaigh agus cúlma. An deisinis Corcaigh chur ar an únsaí ríist. Ceann gard an tamsa. Emma Cleary ó chum an éire ó gá chúlín maithó nimmert ceisiúdaigh tús an himar Harnashtí Cleary. Ríist go leor rána ag Corcaigh teach an tasganis Aoife Healy. Tar sí fé scóirí héin an ceann san áfach ar héamh na lábha deise an tríú ceann ar fóríl an son ag Corcaigh. Ach fervór na seileh during 8 fáin géad na mar sin ó húsacá. Agus cicamach eile níos le teachtó Emer Barry. Fécintar na rána agus go leor cleachta leis na cicin amach ag Barry go dtí seo. Ceann san díreach seachtaí lábha ban Chorcaigh Mauro Callahan, captain na fórna Corcaigh go ríist na gansa darga ceannastí chéile an ceann san Ibrahim tá sean san ar scór an ceann san Ibrahim Stach agus Haran Trasnána go deire an pass ón lán tosaí agus ag go deire críoch na Haran Trasnána an son ag Corcaigh na scórna ag teacht hóéis go dómh ag an stad átha seo dacratí ag líis an fellach mad cicáilte amach tá siad féhrú. Cín taobh an Páirc agus líis le seileh iad ag irí dul chun ceang éigentí ana bhanis. An scór deirnach sin ag Corcaigh ag Amy McDonough ó chum an néomh bán na ceann san seach sa cúnge, Bert ó Corcaigh ann agus smachta gáling ag Melissa Duggan. Bháisteach nús a ring an sá go tréin in Portlaoise Corcaigh go ríiste teacht is cum leo siú tá si ag imar go má aimimseir críomha agus deisinis tart fé scóir eile teachtaí lán tá sí Katie Quirk cúlín ó chiicséir tá Berta Strach Ashton son an réitor glígant an immert dul raig i gcónaí an son
agus ag dara é sin good arnas. Níos fear an son ó líis, spása six lár praban in líróda ag dul haar gohaing an son, agus ag dara clúdach maith an son ag Corcaigh, Melissa Duggan, os na dúchanig teachtamach agus Corcaigh Babhta eile teacht. Cancel léite go maith ag líis. Sin pass begáin í Normacha becerca meg Ashling Fitzpatrick alta breasús tá buile an son na fuite agus cluthe tá an Spórtúil an áíir gotí seo a Corcaigh chaidán níos airde go cinnte go stad áir seo go leor am a fósal dul an rud is táchtaí inis de líis fécinn an féidir teachta ar a scóráil ceann na chógáilt agus stad a chuir le tíide Corcaigh Cíic sé eile go nóhann son a lár na Páirce. Dar nó an ghailmh tríú éireann in san grúpa seo, grúpa 3. Tá mé cinnte go mé siad ag fearisteach ar chuirsaí tránóna. Líis sin is go dtí Dave Howl. Brúin son ó Corcaigh tá siad déanamh mo go má ní hamháin ó thabh tairt féin na scórna ach anna chosint ar fáil go dtí seo níl siad tairt orlach an son de líis. Aoife Gorman ibristeach an son dí Lauren Carney. Oscailtínis, beidir go chance ag a líis ar an céad ceann an ceann amachtaí Andrea Moran. Níos fearr, líis sé sleanú isteach deis an son ag Mary Cotter ach tá athíireacht go bocht ar thaobh na lámha deise. Tarna chance ar scór agus an tarna ceann ar 4 ílan son ag líis. Hain a cúig ag Corcaigh agus gan éon scór fós ag líis an sa Somália. Corcaigh go teap Babhta eile. Ibre raigan son smachta ag lár ó maithní tá lús in tosa Corcaigh ní léon ceis fesin an pass má cofad an son le Éva McAuliffe deachreaí é chamad an son áfach agus líise déanamh go maith sin na clúdach. Gaoach sin ag neartú ag cuitú le líis in san chéadlach an son léite go maith ag Corcaigh agus ag a deire. Tarna frabba agus seans é sin na glanna tre Anna Ryan. Tása gon son tá Abby O'Mahony. Corcaigh teacht Babhta eile. Anna bhrúá chur chus an tar líise in san chéad carúir clic. Seileadh an son ag Katie Quirk. Fós a dul sleanna isteach an son cofáile le Rachel Leahy. Deis a cisiúd ar Nasty Quirk deisintá ag Corcaigh seasan an cúil agus an countsa. Creekneig a dara ag Éva McAuliffe hí seans beidir an son ag Emer Barry é stop agus a camada má ach ag a dara an tarna seans ag Éva McAuliffe agus an tarna cúil ag Corcaigh agus cénach bhfuil caite ach sé nó déag an cléthe ag fécinn ag a stad seo go bhfuil sé dachar slí a dheiscint ar Nash de líis. Ein chúlín déag atar dó cúig gan éon scór fós an sa líis agus tá sin ábhairt i brúsas go dtí beidir an lína a hadnú mar sin agus an son brisin haunsa síos ceanna sa chéile gá ceann ar 4 íl comachaá agus well so go manana an scór go lucht óh tu gan lag bhí snachar agus an son tá bóthir fada le dal fiú dí leham contracht go dtí deir an himmartha. Nis Emer Barry teacht ríist. So Ibrahimach agus Shelvin is ag líis bhfuil éon den ábal a lábha chuir náir agus ceanaireachta haspáint agus scóir a aimimsú dómh. Gráinne Moran. Anna Moran is teachtamach. Pass sin teachtasteach agus Shelv cumad an son ag mó Nerney spáin cumad. Nerney fósadal oscailtíí an son a lábha an áirde an réitar buntáisteach tar deisintá ag líis agus tá cúil ag mó Nerney. Hastig sé sin go dóite uha, hastig sé ón gléthe agus spraga sé sin iad sár cúil ag Nerney. Shelv bailthe I bhd ón chúil leansí agus be ceisnis bheith chus an Corcaigh coéascas a cúisí tríd. Cúil maith ag líis. Nes spraga sé sin Corcaigh beidir an teachtar Nash chomá. Cím Ronan an Panistóir agus ag fécint gan bheith róhásta leis an cúil sin I chéile ach freigur beidir teachtain is ar Dave eile se chun mar ó Callahan
Captain fós dul seach seansan so ag Corcaigh ar cúil agus an count so ar héamh na láimh deise bhí seansan son ag Corcaigh an ceathrú ceann ar straean son viidir ag iarraigh freigrit láthach bán le cúil ach ar héamh na láimh deise agus ar fóríl 8 gúil ina seatar an cúil sin bhí tastáil go dóit ón gaibhlint agus ón cléthe agus nurnaí ag críochnú agus nasta. Nis imar barí leis ag amach. Dála etfell an sonnig irgé a chmad ach níarín lótha agus Corcaigh go rís Decisive McGoldrick ó éire óg. Tá siad contúirte géan ortain ar hen siad contasach se levan sonnig Katie Quirk a ríist Carrick tastáil siarhain Quirk agus immerthirí i gcónaí ó Corcaigh ag fanacht don fas tamsa Emma Cleary. Leis isteachtaín taobhsod an Páirc. Taken siad catála déin fan pas sin sleán ha tríd. Oscailtíonn sa beidir bhfuil deisir cúil ó bhí seans ag Laura O'Mahony thug sí fé orachar ach ag a deire cosint anna bhá déantan son ag líis. Beidir go spreigigh an cúil sin í dá bhaidis cúil lín nó cúil eile nó scór eile a gáilt le chuir leis an cúil thug sé misneach cinnta dóibh. Leis an lántasaí Emily Lacey titim siar an son chun Craobh. Fécant an féidir an fellh an tosaigh Lacey ríist. Ach go fada le Aoife Gorman. Shallow gcónaí ag Lacey. Tín clíán trastan son not bhfuil Mó Nerney. I am se an cúil sin dómhach obair le déanamh an son an pas begáin in Amarcach. Is sin methe thar an líne agus an cic taobh líne le teach de Corcaigh. Fiche nómad díra catan so. 8 gúilí natra. Corcaigh sásta leis an chéad beidir den ómad na mar sin ach tá si tris leanú as an immert begáí le coppla nó ómad nó beidir go lís tris náirtú an cúil sin tris misneach thart ómh cinnte agus Corcaigh go chat báthháin le Mhórdha ó Callahan. Spás in is os a Corcaigh Emma Cleary fán dul chun ceang ar hí agus Cleary fós dul an pass fuirfisteach an son ag Corcaigh contortation so the leash Tarrant Níl Darren Ray McAuliffe Justin son go fada le Quirk a dul ghuiine go duine seansa go deir ag Emma Cleary an tríú cúlín sa céad le ag Emma Cleary ach sin obair úntaach mar éireann a dul ghuiine go duine bhí Cleary in san áit a beáir go deir an tart féin scór na cúlín a ríist asra. Sharíonn sibh an bháisteach titim an so go tréin na gcónaí an sa Portlaoise ach go dtí seo an cluthe aon taobhach go maith agus anhaspántas tucha ó Corcaigh. Smachta go deireann son ag Aoife Gorman. Emily Lacey is de spáint go máil le cúpla nómad an nús. Go leor seileamh búilte agus búte an sonna cé agus í círig bhrú isteach an son cinnte Nerney an duine atá contúirteach I have third fin a scorna. Carnianish a gadera. Favourite Talish. Mary Cutter. Her entire near Tashake. Nilshik the spawn comasta Corcaigh. Katie O'Donoghue and Tamsa. And Ashley Cutter. Oh, shall have glan tuku on Sonic Leash. Trish an upper vahar fadian of Chaktin Stadshaw. Brunton is shall of her Ashley Corcaigh. Nish Laura O'Mahony. Tá Berta sig an son de Corcaigh fanacht an council O'Mahony fós a dul an Timor Laura Park a deis leis an dasóg Abby O'Mahony ó Glanmire agus scór éist chun sin ach a bhd an Amarca spáis an son ag Corcaigh de gólín in is atra. Arúna just tóca dhéanamh ag líis. Slum gur ifar hocht fágan na Páirc an son sinna Katie Jacob. Agus cím again second céhal takeisteach. Ach arú má se déint an son ag an Monasteir Stephen Duff. Cic amach ag líis.
Tá siad féhrú se ar náise Corcaigh oscailtíonsa Laura O'Mahony dul seach sean an sáid Corcaigh ar cúil O'Mahony fósa dul agus stoppa ar an línan tá deargan son clóda don ag seasamh an óda stigan tá siad féhrú gcónaí ar neistín cúlbára í mar Barry Kent an ag sleanú fudfad na háta ach ige deire an tá dearg le lílan tá ó fós ar neis ag Corcaigh ag tamán tríd seach an sáidí Laura O'Mahony deise go O'Mahony ó tá sé sin go bocht ar fóríl ach tá an kick séir gan ó ar aon cuma tá lís ar fud na háta si an zóna héh cosanta agus deis ag Corcaigh ó kick séir an fearras bar sin a bheith dúr ríist. If we're néad take a seach ar an lís an son sin ag Ciara Malone in anad Kate Jacob agus Ciara Nómad agus fethe caite in san chéad le sin gasnasta gan strainer be Haran Shasnán ag Katie Quirk Tharna Coolín ag siúdó chic séir agus éon Coolín déag a ríseatra. Leis deachirtíonn san na gcónaí ag Éimar Barry seilbh go leis na kickan amach. Tá sé chun tamsa a cinnton san an brú ó Corcaigh seilbh san ag Andrea Moran. Ibrahim Raiganson go dtí Mary Cotter. Spásan is seo sa Corcaigh Gráinne Lawler. Seo níos fearr ó lís. Deis son Gráinne Lawler a gcónaí ach tá brúan son ag teacht ó Corcaigh. Ag deir an lántasí Emily Lacey third face score ach tá sé sin go bocht ar clé agus ar fóríl an tríú ceanna tá caiilte ag lísin sa Tránóna. Kick amach a ríist ag Sarah Murphy on na bríide sa cúil le Corcaigh Tránóna go dtíon taobh an farcan ceansan ag Praba agus be sin na bhábhar líise dí mar leis an ceansan. Tá na dí chuna ceansan na hógant agus ag deir seilbh san ag Andrea Moran. Be líistí mách nar ar gló tiliscóir na ghaimsú treis an cúlagáil ach beidir bhfuil seansan is. An lántasí ríist Emily Lacey Seach go fada le mó nairní, cúlacin is túisce ach an ceansan go bocht ar chlé agus ar fóríl a ríist ceir seansan is caiilte ag líis agus ceir nómad go le fáca in san chéad leach. Leis an kick amach le teacht ríist ó Sarah Murphy. Ó bútegan son go snasta ag Abby O'Mahony lár Páirce agus Corcaigh go ríiste teach go mar O'Mahony deithna siirthaí. Spás ó sa córamach. Rán ar yes agus ar clé O'Mahony fósa dul ag an ceansa Hanna sé uhi ag deire agus tá kick séir go nótha stigan san chomá clóda don me síos agus be Corlaoise tastáil uhi. Mailan son agus imar hóirí líise coppletain ag leirlinn na chéileann san feic an céird is féidir dhéanamh chun teachtaisteachans an cléthe seo mar tá Corcaigh ar leibhéal difriúil agus stad áirithe seo bearnad éon chúlín déag idir na fórnan sás mór méide sin dóthach le éon chúlaháin. An cúil sin bhí sé tócar aus an áíire ag mó nairní ach taobh mud sin deachirtaí ag líis na scóir na ghaimsiúnta. Loch banistíocht a Corcaigh fearisteach an san dar nó sin roiná na Gannis agus Tomás Machatír ag carú leis chomá. Leis an kick séir sin tóca ag líis agus ceann garad tá siad féhrú ach tá tarna ceann go nóhan son. Leis líis gur teachta amach bhráil ó scóir na gohfuileáil rih an brisin sa. Clóda donanis. Carry tastáil. Deisinis do le rúthar tá seilbh an son ag Anna Moore ó chum an néamh Joseph. Seilbh Comada agus Corcaigh inis ag titim siar. Seo chun Mary Cotter go leor seilbh a siúd. Ar neis go fan le Anna Moore. Ceann san na meisteach a go ríist. Treis tacatín stad sin tu uair bhad roéisce agus Corcaigh ag teachta amach a ríist. Dara Kylie is sé fór an chéad cúil ó chiicéire go dómh agus an íirecht ar fadacha. Kylie targetar Gansi an son. Agus an kick séir go deire. Chá nómad agus 10 second mar sin fáchan sin chéad le. A bhí agus tá aon taobh go magadí seo a Corcaigh be siad sásta ach tuigeann siad fós
Gohfuil am fós le dul. Seán Kelly. Emma Cleary an son ach an réiteoir rag raibh si ag brú agus an kick séir sin buinte ag Laois. Laois cuma ag tastáil agus ibre raig beganin cuma ag an réiteoir an kick séir le teach de Laois. No go léna mar sin fácha in san chéad le bhrá lotha scóir le gáil tríomh le ham Katie ó Domhnaigh an son. Corcaigh ag sin na gáiltar neis. Domhnaigh a ríist. An pass sin a ríist tu utha roéisce ag Gráinne Mórin agus Laois agus Corcaigh ag Tráchtaire over Hansí. Imar óigh sleanú futfad na háta an son agus is sin ar neis ag Laois. Lauren Carney. Gofad le Gráinne Mórin. Deisnis ag Laois. Pass Garden son go dtí Aisling Fitzpatrick. Tá lo gona go duine. Anna Mórinis. Machtín Clíháin. Tá Gráinne Mórin a take seach deis leis a gitóg Mórin ach an count son ag titim Garda seachtí láha Sarah Murphy. Agus seansa Corcaigh é a glána. Truc a second go am fáchas i chéad le. Corcaigh éon chúlín déag chun na maithas ansá i Páirc. Laois Hair i Mhórdha agus an adóg séite an réiteoir an buntáiste tucha. Ibre raig go maran son ag Corcaigh anna raina teacht. Katie Cork, tas wantas mas chéad leach siúd, gá chúlín an kick na séire, agus lór selleve, an count son ibre stach saláir ma, a teach seachtí tosa Corcaigh le tamlína nús, ar na sin lántasí Katie Cork chasansa, deis ag Corcaigh ar cúl eile, ach ag a dara haran chasnán, ag Laura ó Mahandy an pass a teach seach ó Katie Cork, ach tá Corcaigh sás an cúlín a ré nos a bheitá, agus Laura ó Mahandy ó chumnig gona bhain rasa ar clár na scór. Mac a ríis le teacht ó Emer Barry, tá sí tríise bheith anna gan óthg sa chéad leach é sin i brúach an son gomadóibh. Tá míid imime haran seachanóma agus súst an réiteoirnis, Jonathan Murphy, cé bheith a bheith fácha in san chéad leach an sa. Cúpla maileach ní raibh mór an in our ear, beidir goil seans ar scóráin eile sin ag Mary Cotter. I brid an son is seachatí Gráinne Lawler. Cannach éon scóráin an cúil sin ag Mó Nerney ag Laois sa chéad leach an sa. Machtín Clíháin atá Niamh Donoghue. Is Gráinne Mórin ag Lorrick Schliegend tríd an son. Pass na Garda. Machtín Clíháin. Beidir goil seans an son. Tuag sé tar neistí Katie Donoghue an tamsa. Corcaigh ag cosan go maith agus stad seo. Gráinne Mórin inis. Tá imar thóir leistigh an Thomas féidir an pass a thart isteachtaí Aisling Fitzpatrick. Ní airíonn lótha ach ag a deire Mó Nerney. Oscailtí an son beidir goil seans ag Laois ar cúil eile. Má leanann siad lótha an count son stoppathe ar an lína bhí deis an son ag Donoghue. Ach Sarah Murphy ag seasamh an ód go maithan son de Corcaigh agus ansaí eile briste sús ag Corcaigh. Nis Aoife Healy. Corcaigh teacht bouthhain eile dó an aimse go siúd, man scórála sin. Cannach éon scóráin an cúil sin ag Laois in san chéad le go dtí seo. Agus Corcaigh tríd an lán cúlaí sin í Seán Kelly. Lávan orda agus buntá seo tartan son ag an réiteoir. Tá lús go cinnte Corcaigh ní léon cheis fé. Ibre raig go snasta seach go fada le Katie Cork. Corcaigh bogad go maithan tá na pass cliste tí Emma Cleary. Haar nasin son praban na Líróda. A dul ó dhuine go duine agus ag a deire haar naistí Cork. Fós a dul. Katie Cork seansan sa oscailtí. Deis ag Corcaigh agus sin mar cléthe. Katie Cork agus an tríú cúlan son ché. Do Corcaigh díreach ribh le haum agus cúlíonn déag atra. Dachar éon tlí a dheiscin tar neis de Laois an so. Corcaigh ag bagart an tríú cúil sin le tamil. Agus sin tríómad thar an seach an so. An lántasaí inis. Le cúil agus gá chúlín. Agus ceanasíocht omláin ag Corcaigh. Seachún a ríistíd. Teachta seach an son Eva McAuliffe. Slána seach beidir bhfuil cúil eile in Corcaigh Riven Brise. Tá count son ag a deire ó míá an mad a tras na búilt an son ach níl sé mithe fós. Ábheocht trú got a Laois an son í léanú a duldómh sa chéad le Corcaigh chóláidir agus anna bhantáistecha agus sin é tanar in marse.
Shelvan son ag Saibh McGoldrick. Agus sinna é an adóg leama séite ansa I Páirc mhór tá Corcaigh glan in Uachtar dachar in áiríir slí eiscintar Nationalation leach scórbánacha in san chéad leis sin cúil ag Mhórdha, trí chúil ag Corcaigh dara cailí le Cicéirica, Éva McAuliffe agus Katie Quirk leis an dá chúil eile a cílíonn sé sin go bhfuil fear Spórt a cúlíonn déag ataranta ag an rise in san chéad bhabhta de fel leman. Scór le haman sa Portlaoise trí chúil agus 9 gúlín ag Corcaigh galach an tain chúil sin ag líis. Fannagiling, action an tarna le a teacht gan bhail. Fécin go máfiú in san nómadí luachan sa. Katie Quirk, pass seach an son go fada le Saibh McGoldrick ó éire óg. Na crinnes an son ag McGoldrick. De fós, Táirc agus buntáiste Táirc an réitor, Tarrant, Stracha an son, Emma Cleary initial shell of Oscailtí, but bhfuil deis an sa, ag a dara an count on Cora Haran Trasná mar Barry. Kylie de Corcaigh, Cicéirica, Nai nómad gaileh catan sa I Portlaoise, an count on Ibrahim Stachatí, cool an angig. Laois Stach an son go fada le Rachel Leahy. Deis a cisiúd ar nastí Quirk deis an sa, ag Corcaigh Trasná an cool agus an count sa, Creekneig a dara, ag Éva McAuliffe an son, ag Mó Nerney, spawn come on, Nerney fósadal, Oscailtí an son a lava, an Ardig an réitor buntáiste Táirc deis an sa, ag Líis agus tá cool ag Mó Nerney. Taken siad catala déin, passion Sloan had tríd, Oscailtí an sa beidir bhfuil deis ar cool ó bhí chance, ag Laura O'Mahony son de Corcaigh fannacht an count sa, O'Mahony, fósadal an Timor Laura Páirc a deis leis an dasóg, Abby O'Mahony ó Glanmire, agus score 8 ma I tach seachtaí tosa Corcaigh le tamlína nús ar naisiún lántasí Katie Quirk Trasnanta deis ag Corcaigh ar cool eile ach ag a dara Haran Trasná a dul ó dhuine go duine agus ag a dara ar naistí Quirk fósadal Katie Quirk seansanta Oscailtí deis ag Corcaigh agus sin mar cléthe Katie
for na fearhachtach de Laois más féidir néchar teachtasteach san immert in san chéad cúpla nómad eile agus fécinn an féidir le cúpla scór a gáilt chlár na scór ach beise díonartha beise deachtarartha ag an stad áirithe seo agus Corcaigh ag fécinn go maith. Réiteoir dúirt ag cinnte go bhfuil gatainna na háite chearta agus na banatóirí dáhéamh machnamh go leor dhéanamh ag an rise a thrún son ifir a trí takeisteach a gcóir ifir a héintíag agus cíimiid again second an é sin Corcaigh nó Laois ach leid leis an nuirt. Réiteoirnis réigegus an tarna le tosna hantá i Portlaoise cé seileamh an son ag Corcaigh agus an canson ibre raidbeig fan tiile scóirna go cinnte Corcaigh an bháisteach fós an úsáring antá deise Corcaigh cansa slána heisteach go héifachta go dtí Laois maithní féhrú siar an son go fáil le dara Cailí deise Corcaigh díreach mar bhí sa chéad le scór láthraach bán agus well Corcaigh asráirc le tamil fada cúlagus cúlín inis ag dara Cailí an cúla teachtó chiicéiricha sa chéad le an immerthóir fad. Leis an cansa cóirta lína go ríist deachraí ag Laois ag icin amach féin a chamad an son agus Corcaigh Babhta eile tre Amy McDonough slána seach a ríist Laura maithnig feicála go más an immert sa chluthe go dtí seo agus Rachel Leahy inis spás leistigh deise Corcaigh an cansa trasna an cúl agus deise an lá tasí titig sé beidir seach sa cúl ní dhéananig ag a deire an tá dearg an son ag Clóda Don ach níl an contúir glanta go fóil Laoiseach marachta go contúirteach istigh an son bhí deise a gathru cúl an son ag Corcaigh ach ag a deire Laois a duinmh dóthain ach deachraí teachtamach leis a bell. Tá sé ag a deire agus sláíonn sé sin amach go fada le Clóda Don captain na Ford an tróna de Laois. Brúan son ar Dave Howell. Isteach san láir hain siad ag a deire. Ceannar ag tastáil níos chun beidir scór na gó gaimsú más féidir in échar de Laois in san tarna le brúan son chun tosaigh bhí Gráinne Lawler ach tá an feil caiilte agus seileamh ar náis ag Corcaigh. Dul go go duine. Éva McAuliffe an son. Sin tarna cúldómh. Teachtasteach an éascar fad McAuliffe seach go fada le Emma Cleary trí cúlín ag Cleary sa chéile tarna siar an son be kick séir ag Corcaigh agus deis ar scór eile. Canson le bheith tócha Katie Quirk is dul cúil agus gá cúlín go dtí seo sa chluthe Quirk. Sean ché deis in san tarna le. Le cór na gaotha. Bhí sé craing leis an dá seans in san chéad leach an canson in Mhórdha héinse níl crunna saona an canson ag casa agus ar fóríl cúgu seans más a caiilte ag Corcaigh. Cé amach a ríist le teacht ó Emer Barry. Gachtain na brúta sús agus dechar tifeic an Corcaigh sé tuach sé díon taobhsad an fargáis atá Gráinne mór ag fanacht. Cúir teacht amach an son tá Ciara Malone. Brúan son ó Corcaigh Malone siar hain si. Cai Laois inis teacht trasna gúil féin. Dín cúlbáir Emer Barry. Clóda Don, Babhta eile. Lámh an ard an son chun réiteoir ligean dómh teacht amach. Tá sé có. Brú Corcaigh a gcónaí an pass mithir stréig agus seileamh ar náis Babhta eile ag Corcaigh seach chun Mauro Callahan an captain ach an cansa good ar náis go héifachta ag Laois ach ar náis inis ag Corcaigh agus ag ó Callahan an fella dul go go duine tá sí slánaí léon ceist fé spás inis ag Corcaigh Laura maithní Garrett trí tá immerthóir lasma deis antá ar cúil eile ag a deire tá sé stig siúla siad isteach thar an lína más féidir stíl rugby sig an son ach an tá dearg an son le Laois teacht amach bhí cúpla seans an son ag Corcaigh ar cúil in san tarna le ach Laois a duinmh dóthain in slíéigent é chamad amá agus ag a deire brúan son é sin good ar náis ag Corcaigh tá rán atá trúr an dhéite seo críicnú isteach sa líon tán cúil ihar a cethir agus tá sé seo ar nós cluthe dúlána in áíre ag a stad seo an ceathrú cúil an son ag Corcaigh agus is sin críicne
sa líontán ag éva McAuliffe an tair na ceanna siúd an so tránóna agus mar derm se slad ceart á dhéanamh an so. An pass sin a mithir stré, se chun Corcaigh Babhta an eile, agus ní léonú de Laois an so tránóna agus bhfuil dí mar go cinnte ach ní dhéanaan clí mar seo éon bhahas don cluiche nach irid agus bearna olmhór idir na fórna cearrte gona cúlaháin, 9 gúlín dé gatar agus tá go leor am a fóstal dul. Bháiste ganis go láidir anús cumála héimar deile. Sin go ar náise Corcaigh ach tá kick séir le dul ag go deir de Laois. Nes tá ahrúile á dhéanamh an son ag Corcaigh agus fágan na Páirc an son is dom cíimiid again second is dom ifar 8 nó ifar 6 tá mé nu again second ach tá kick séir ag Laois agus deis rud éigeant hosnú Babhta bhain eile. Scór bhain cluiche go dtí seo is sin teach san 8 nó mé díag in san chéadleach dar nó ní linn scór eile cá. Agus beidir go méid oscailt éigeant agus slí tríd ag Laois. Seo níos fearr. Bhfuil Calís tá lámh an ordaigh an réiteoir tá sé tart buntáiste kick séir ag Laois go deire agus deis ar scór. Nó tá tógad an achtra chumach an son ag an réiteoir agus sin le bheith léitear an eis. Don kick séir agus seans in san chéad nó san tarna le ar an chéad scór sa tarna le ag Laois. Ach bearna olmhór idir na fórna an so. Agus mail bheaganis Corlaois á chur an son chumá. Nis began kick séir go deire ag Laois agus an réiteoir dúircha cinnte go mé siar an spot ceart. Cearrde gona éon chúlaháin agus scór ag tastáil go fíor dóite agus stáilse ag Laois. Leis go tóg an ceann son ibristeach ag Mó Nerney. Sin cúil agus cúlín ag Nerney inis. An tainge bháin ar clár na scór agus Laois ar clár na scór sa tarna le. Nes seo níos fearr Laois, Nerney, an tainge bháin beidir taspáin dómhan so tránóna, le seileamh Cabhraigh tastáil ag go deir an pass tu uí an son agus Eva Byron an count á seolta isteach. A kickú bhéidir agus táthead go deire. Má se Eva Byron a tháinig isteach in anad Aisling Fitzpatrick bin an taithreú go mrise a dénach an son ag Laois. Cúféidir agus dahead. Beidir gur féidir le gáscór chur as a chéile agus misnach éigeant hartómhan so. Ceann gard fad na talún. Seileamh Commáta deis blocáil má déint an son ag Corcaigh ach i bróg an bris amach de Laois go deire Seileamh Commáta stig an son déint go maith gránne lálar siar hain siú sean an son ag Laois níos fearr. Gá chúlín as a chéile cá. Beidir bhfuil teachtain ír leasar sonta. Corcaigh leis cic amach a rís ó Sarah Murphy. Ibrahir Mactin Clíán agus Corcaigh go teachtain taunta darga sin le feiscint iad ag boga agus ag taspáint anna bhasa clé. Dinta úntaach ag Emma Cleary, sleáinisteach an son, agus Corcaigh ganis le rána. Dí McAuliffe, gá chúl maith siúd an sásta clé be sí sásta, Laura Mahany clé maith siúd, agus Tarrinter Ganzi, Katie Corkinson, an réiteoir scuile leis an imirt, Seileamh Corcaigh, Dara Kiley, cúil agus cúlínacha. Bhar seachtaí an son atá take seach úr an Corcaigh sinna I Hannah Looney, agus isteach sa Laura an son, có fada le Seána Cronin,
Deisian son ag Corcaigh a rís. Tá sé ag siúil tríd. Deisir Cúil an count an a meheistach. Díon angach ard Creachan son ag Hannah Looney. Ní bhada hasiste gur Páirc an cúig go cúil inis ag Corcaigh. Agus is sin Creachnathe ag Looney. Cúil iver cúig ag Corcaigh. An Jón gá scór a bheith aimse ag lísir dé bheile. Corcaigh Tráchtaire Nash agus fé cúlín an isidir na fórne. Na gansa darga sin a teach Babhta eile. Well, tuige siad go mbeidh clí níos déine teacht ar Peil ach be siad sásta leis an taspáintas tá choristeach go tránóna. McGoldrick and counts on Ishakti Love Emer Barry. Lord Sheleva a cool bar relation so Tranona. Pass Gardens on agus Leishagiri Brumach Babhta Ella. Granny Moore and Tisham Sheeran son Concaru Idervert Irene Lamore and Sheleva Hamata she Brumach son and Rator Squealalehi Corcaigh Babhta Ella. Les Sheleva Nash agus Dint agus Naston son Gabi O'Mahony Mactin Cleon. Not to talk Eva McCall of Clem Ma Immerheg Ban Vanisher and Cordan so Tranona Desher score and counts on a Casa. Go Babhta agus an Séucán ar fóríl ag Corcaigh. Agus táimid amach denómad agus dahad second mar sin caite sa tarna le. An faras bar sínta amach gotí scór puinte. Leis an cúlbar teacht amach a ríist. Agus ag a deir fécin céirdíd na rana. Mhórdha Sláinú fut na háte an slacharíl sin fós an úsáringe. Ag gur cormachtaí Andrea Moran. Dint go maithan son é chamad leistigh. Ach ag a deir caiisi dolisteach sa lár brúan son díhalahút an scáin son ag Corcaigh agus Rachel Leahy ag a brú go tín an son. Garrick an tosagan son. Hannah Looney fuair cúil sean an son ar cúil eile. Agus nada sa líntán ag Rachel Leahy. Hanna gati oscailtan son gan ceist ag líis. Cúil ceannaigh i chéile teachtasteach. An Séucán inis ag Corcaigh agus sládón díla dhéanamh acu. Bhí cúpla batarál tucha ag líis níos túis gom lína cúganéideag i gona cúlín amháin a gona átha clia agus faríordómh an scéal chéine an sa tránón agus scris ceart déanta agus fós go leor ama le dul an seo. Líshagiri teacht Babhta eile. Agus Shelvan son ag Anna Moore, tá sé dechar misneach go agus faras bar Chó Mór i do chuine. Seach bhfuil le Lauren Carney. Ar nasin son nistí Anna Moore, dul ó chuine go duine. Líshag brú an tosaigh, seo níos fearan son ó Ryle agus ag a deire tá Corlaoise chuna bheith tastáil chomá. Séir an son ach Corlaoise tastáil chomá ó Van Churkey. Mhórdha dul síos in cúpla áit ag stad áirithe seo ach bearna an a bhór idir na fórne an sa tránóna fear Corcaigh ar aus ar fad. Ach tá cic séir inis ag líis agus deis an chlár scóir sin a gathú teach seach ó mó nerní. Agus sin cúil agus gá chulína siúd. Cic amach an son ag Corcaigh dara cailí go compórta an son siar dóibh. Corcaigh an tosaigh go ríiste Mhórdha futfad na Páirc a cailí a gcónaí teach an tosaigh an dul chun ceann déanta Sláine seach an son Cuirc le Shelf deisian so beidir ag Corcaigh ar chúil eile tá siad na nimhreacha gan na fanacht ag a deire cúlín an son ag Kate Cuirc cúil agus trí cúlín in isicice in san cluiche agus Katie Cuirc an a bhreabhsach ar fad a Corcaigh an sa tránóna. Brú a ríist ar líis leis na cicin amach son. Agus deisianis
Corcaigh Babhta one Ellen Cansa Slaunathe tríd an son agus Egadera an réiteoir ará go bhfuil sé imime ar fóríl agus chlé seachtú ceann atá caiilte an son Corcaigh an bháisteach stadathe de aisce lei sin. Agus ciceach eile ahrú eile déint an son Corcaigh ag fágan na Páirc an son tá Rachel Leahy tá sí dúirt tris cúla aimsú agus take isteach in háirt an son tá ihar naidíag an son de Corcaigh sinné Lia Hallinan ó fánathe na bríide má se na hathrá dhéanamh an son ag banistíocht Corcaigh be siad brasásta le cuasaí ag an stad áirithe seo. Ceann fad an son go ríis na lábha ag Corcaigh ar go héanlaí ród a teacht amach an so agus stad seo Dara Cailí. Gyrra cé gáilt an son tá Emma Cleary. Dí Cailí ag tamáint anna chuid clúiseachtaí de Corcaigh an so tránóna. Cénach raibh túsúnach sa mlíonach agus díáilú a rang a héana na strathe idir go maith gréibh na mún beag dí mar beidir leis an tarna le gona chiaí ach obair mhór déanta ag Corcaigh le cúpla seachtain na nús agus é sin le feiscin an so tránóna iad ag immert arás an bháisteach ar naisiúr de Portlaoise agus Corcaigh le seilbh ríis trí Cailí. A cha fada le Seán Cronin ó éire óg. Nis deis ag Amy McDonough fécinn bhfuil slíogann trí tá spás leis maithans ag Melissa Duggan. Isteach Laura hain siad Babhta one eile. Corcaigh go dul siar an son tá siad go compórda chun tosaigh gur clár na scór. Agus trí cúlín agus fithe idir na fór le smacht go háling ag Emma Cleary anna cléir fad imar go siúd ag garisteach an Cléán Cleary isteach tí lán tosaí deis an son a ríiste Corcaigh ar scór eile agus Katie Quirk ar fóríla go deir seans má glúiseach má chuir le chéile ach an tuchtú ceann ar fóríl an son. Cic amach ríis le teacht ó líis. Cansa go dtí taobh Seán na Páirce ach rí se le baile an son ag Corcaigh Amy McDonough. Teachta isteach Babhta one eile. Ba chula go bhfuil immerthóir sa mreisceá leis a Corcaigh cin nach chfuil. Tá siad ar caighdeán omláin difriúil agus tríd an láir ríist an son. Abby O'Mahony. Siúr go fada le Cailí tar sí fé cúlíní héin an cansa díreach Aaron spotta dómh an son agus scór maith eile an son cúla agus gá chúlíon is ag Dara Cailí. Ceithre cúlín is fithe atra. Ahrú an son déanta Corcaigh ag fágan na Páirce tá Katie Quirk bhfuil tá agan ó déint an so tránóna anna cléithre fad imirthe ag Katie Quirk cúla agus trí cúlín agus tugann sé deis an son d'imreoirí breise teachta isteach agus am a bheith ag immert. Sin rud is táchtaí in aimsir na críomha. Lísin is teach Babhta one eile ach tá pas sin na mithir stréig go leor cosantóirí ó Corcaigh agus deise go siúd é sin na glanna Babhta one eile. Love an agus spontáistá tart an son an réiteoir tá an International an tarníir Decisive McGoldrick tín clíán haula agus a ríist Corcaigh ag fécinn láidir an son. Abby O'Mahony. Las mai an tá an ceann son ag Dara chuir isteach ach ar fóríl an son ag Emer Cailí a dúir take isteach. Amach a ríisteach seilbh ar náis ag Corcaigh an son agus deis Babhta one eile dul ar anúnsaí. Tá siad cóláidir an ceann son trasna an chúláfach agus go bocht ar fóríl.
Is an kick a reach le tacht ó Emer Barry well be si trécht a tucha tris an cléthe mar tá níos mó sellh tris a bheith cúdbáir líis an aing eile sa tránóna. Barry lo sellh bhúcant an son ón gicamach sé dóigh ag Corcaigh cúlagus trí cúlín ag líis. Den ómad agus tru a second fácathe agus tá mé cinnte go méid líis ag súla sé bheith ó Gerrigan sa mar tá siad glán taobh hir agus ahrú agus difriad olmhór ó hebh caiidán idir an dáirin sa. Dí halh úntaach an son ag Corcaigh. Trid go héon líród an sa. Nes a chun Laura Mahony. Cúlín amháin ó nimmarta golóir das na glúiseachtaí tosnacha agus í lárnacin cuid bhachacha. Seachas láirteach sé neistí ó Mahony amachtaín clíháin deis an son ag Corcaigh ar scór eile an ceann sa blochálta go má bhí seans an son ar scór ach níl an chuntúir glánta go fóil mar go bhfuil sé thnáis agus in náirde an son a héon Emer Cailí le na hiireacht ach ar fórí agus deaghangan is ar stréachá. Is an kickach le teach a ríist ach ahrú an son dénta ag líis ag fágan na Páirc an son tá Lauren Carney agus is dom tá Gráinne Lawler ag amacht chomá agus tá seach an áisiú tá Aoife Commons agus annig Alice Walsh isteach an son chomá ar an líis mo se an baintse fullh an son gabhleis ag an manastóir Stephen Duff ach bhfuil sé chur ceiste ar hain céir is féidir dhéanamh. Bei cléháin eile chu dar nó leis an ngalamh ach tá sé dechar fuair na gáideach ar chailann tú an count san thar an líne agus có bochtan san is iad go bheith. Nis a chun Saibh McGoldrick. Seachas a láiríist Corcaigh tre Saibh McGoldrick báilháin eile. Dal siar an son dí Dara Kiley. Nu Hannah Looney for she cool ma. Here Garriona Takashak and son of Abby O'Mahony and Count Sonny finish and Spruckamach. Ach er foril ein count taken is foril a Corcaigh. Nishan Love and Order about one elegant Rachel agus kick Sair Ganohan son ag líis. Trí cúlín aimse has a tarna lechaá. Agus trí cúl agus trí chúlín ag Corcaigh. Emily Lacey. Ach an ceann son ag Prabha agus beidir go deach Sarah Murphy amach an ceann son ag galt nó an bhaga siad. Tuach sé dí Murphy ag a deire agus well ní mór den cúlbáire roiint sellh galt mar be sí fór gan éon fell hí san le den ómad. Congracht an lín an son. Gomát leistigh go cliste immerthóirí Corcaigh de spáint anna bhahansa. Love an Order an son ach an réitóirí ligant an immert leanúnta raig agus Amy McDonough garisteach cléach chuiristeach a cisiúd agus here gan pass a thar trast an son. Corcaigh tre Looney amachtaín clíháin hawl. Ag roch go má Dara Kiley an immerthóir seathí. Tar siad féin na cúlaí an son an count an na dul isteach agus Haran Seasnán an son an na glúiseacht Emer Cailí ag Creek nó scór mahan son ag Corcaigh. Cúlín agus fithe atra. Agus a ríist an líród im Haran lín. Nis Corcaigh tre Saibh McGoldrick. Haar nastí McGoldrick. Leis a getógan ceann son ag titim garad agus brúan son scuilí líis an ceann son dullar fóriil. Does éon ceann is me hir stray Corcaigh. Dispáin sé beidir an méid sellh ar fad a bhí acu sé tríide ar chlár na scór. Agus iad in áíir compórda chun tosaigh ó hús deirigh fuidir an chéad scóir den cléthe sa tar na nómad agus tá siad chun tosaigh agus in áíir go láidir chun tosaigh ó hin.
Séir gan son ag Laois agus ag Andrea Moran. Cúg nómad go le fácathe de gan am an tá Portlaoise Sullivan son ag an onadís ní Alice Walsh. Dul can caiim máid an son ag Walsh, Sullivan son go fáil le mó Nerney, Deis an son ag Nerney an count son, tír claisiid den cúla. An tainge bháin at a spáint of Tránóna, anna cléir fad imirthe cé. Scór má eile an son ag Nerney. Mach le tógan tríiste ag Sarah Murphy an na bríde agus ceann gard go fada le Melissa Duggan. Ó, Calís an son gan ceist. Kick séir sin le teachtó Corcaigh. Singe me seach sa cúg nómad dúrnas gan áman sa, agus arnas a haon siad le gan áthir son. Lán cúlaí Seán na Kelly beag oibre a bhíle déanamh son Tránóna. Melissa Duggan a ríist. Anna achlíocht le feiscin de nimmer Corcaigh. Caitlin Smith an ish, anna go seach mar anadí, agus sin rud amháin de Corcaigh cé gur chaile ar Craobh na Mún, tá go leor ibertinte a cúpla seachtain an ús. Can siad an mór fictor inis dúrúisteach ar go mórtas críomh agus beag rátas acu chameig chun ile éar na dul rihear na bliana tarrintar gansín san a dúrn réitor agus kick séir le ag Laois. Dul a bhar for Corcaigh ag an cansa. Banistóir Shane Ryan ag cléchaisteach na Georg chun Dave Lína. Dí nómad dúrnach, beidir go méid gach cúlín tásach ribh ar an chomórtais ins na grúpaí seo, Corcaigh tríd an Lawrence an na pass na có maithir fad, úntaach iad eiscin Calís gan ceisint son Laura Mahony tarring a síos. Agus deis eile ar scóir ag Corcaigh. Sí imar Kylie Hogan cansa, tá ceann ón imar take. Sean cé deisio hic séirde mar go bhfuil Katie Quirk imhead an Páirc. Hogan kick na séir gotí seo, ach tá stálanis ar chumas Kylie. Féican an féidir fearspar Corcaigh a bhéadú. Búltaisteach go maith agus ag a deire áfach. Dúireach an taobh Míchéal trí cain dégur fórí le Corcaigh. Trí nómad fácathe an sá. Nis an kick amach tóca ag Laois agus Babhta bháin eile. Iad gur brúch an tosaigh. Alarm luireachtant imach lúsa, nadidir bhfuil siad amach an éir ach lena míid leis an imirt. Sullivan son ag Laois. Ceann son isteach sa lár. Deis ag mónar ní Babhta bháin eile an ceann son imethe isteach ach ar fóríl agus ar stré. Kick amach a ríis son le teachtó Corcaigh agus ag Sarah Murphy. Brúan son a teacht Babhta bháin eile. Sullivan son ag Hannah Looney. Cansa ag Corcaigh go gcónaí, nómad go le do an fách agus iad ag brú go dtí an deire oscailtí isteach an son beidir bhfuil seans ag Corcaigh ar cúil eile an cansa. Críochna sa líontáin agus dom go gléigh an réiteoir ar na sé. Agus se duine sé. No, tá an cúil, tá sé cealathe. An cúil sin cealathe. Agus kick amach le teacht ag Laois. Is Corcaigh Babhta bháin eile agus deisir scór Iarraidh Garrón ag Turling to Stigan son ach ar thaobh na lámh deise agus ar fóríl a ríist. Ceiricáin déag dúirtaí ar fóríl an son acu.
sé trídeig gona héna cairn san agus sin imime seach san nóma dúnach an sa I Portlaoise cic amach a ríist ag Emer Barry ach solas an lei le tamil fada agus níana sé seo maithas ar be de Corcaigh nó de Laoise nó ar nó an cluiche trí chéile tasí nó gine teach an clí eiscin tá cóngrach ach tá sládint a Corcaigh an sa Tráóna. Nis se chun Ciar Malone. Laoise an son tre Aoife Commons. Good her nation son díhalamh ma ag Corcaigh se chun Seán Cronin pas amach dín clíán tá sé ag bog a gomar mar bhíidir ó hús agus cean sa smachta helan son ag Lia Hallahan garisteach gachtainna dar nó tháinig seach a géirí dul ar chláir na scór comá é sin áfach ar fóríl cúicéin dégur strain is a Corcaigh agus sin imime seach an am cútamh gortathe ní bheith mór an deirring a bearna olmhór idir na fórna. Agus an cic amach le teacht ó Emer Barry. Seala bheith Corcaigh agus ag Cailí sleáinisteach an dí Emer Cailí fécin go mar an séisteach an pasmach an clíán de le an ag Corcaigh ar cúile stoppa go má ach ag an sleoid slíagant tá sé stig an na códaí bhfuil sé meisteach sa líontáin an réiteoir chun gléicheisteach gur lucht physio mar go bhfuil Imar thóir sínt an son Ciar Malone ach bhfuil cúil nó cad é bre an réiteóra an son an tower sin cúil. Corlaoise tastálann san na gcónaí ag Ciar Malone agus na mhair an son ag leabhar leis. Ní léon bhrat imime náirde ar aon cuma an méid cic séir dechar a rá go fóil se tá an cúil sin cealathe a ríist. Agus an de sin imithe agus an cóthair sin tucha sé trídeig gona héna car glóir seans na caiilte Corcaigh go maith cúil in san cluiche. Agus Corlaoise fós á chur ar bhirt Laoise istigh an son tá ifir trí clóda don sínta an captéin agus tá Ciar Malone sínta chumá. Ach in áirí Corcaigh I bhfad rómha an sa Tráóna teachta seachtaréis craobh na múna chailúntaach anna haspántas tucha utha ó hús an chéad cúla teacht ó chicéiric ag Dara Cailí an son Éva McAuliffe leis an tarna cúil ceann maith an son ag líise ag món airní ach an son cúil díreach ribh an brise ag Katie Quirk agus bhí cúig cúlín déag eatra ag an rise tháinig tuile scórna go pras de Corcaigh sa tarna le cúla ríist ag Éva McAuliffe agus an son ceannig Hannah Looney agus ag Rachel Leahy sé cúil ag Corcaigh agus Tráóna ina bhfuil siad a bhfad rómha in áiríre. Nis Corlaoise fós á chuiriste an son. An cúlbáire is cosúil gorta chomá sinna Emer Barry. Ach ag deire is an méid cic amach cic séir amach an son ag Laoise tá díogar níag Ciar Malone ar neasar na cosan son bhí cúpla buile crúg istigh an son ar tháinig an ceann son isteach ach an cúil cealathe gá chúil má se cealathe son is an go méid gá ag a Laoise ahrú dhéanamh agus nach féidir le Ciar Malone le núnta raigh tá si create go cinnte an son treis an buile sin agus sin trí nómad go le os ceann an seasca an tá ní bheith mór an eile an tá agus an cic amach le teacht ó Laoise. Nis chun báthhain eile Emer Barry le cuasaí a thosnúdú an son réiteoir treis an adóg chur na bhéil ach leanach an imirt ar feadh tabalín beag eile amach tín clíántá agus ag deire Laoise leis eileh an son tre Mary Cotter agus ag deire iad é brúamach an son.
Babhta eile Shelvan son ag Laois tá kick séir go an son acu agus sin ag Emily Laoise titim siar an son ag Craobh agus amach Trastantine taobh hail. Sé 30 le héna caharansa. Craobh chúlín agus fithe gcónaí idir na fórna ar lá agus ar seachnóna ina bhfuil Corcaigh ag immert aus ar fad. Ceann amach chu fada le Clóda Don. Seachún ar íst Laois dul ar anúnsaí. Befrála Chríochnó le scór más féidir, Emily Laoise. Stach sa láir agus deis son sleanú contásaigh Anna Mhórdha Laois. Níos fearr. Iad ag leanúnta ag immert go dtíon deire. Spás las maithan son ag an anadí. Sní Éireann Ryle. Tráchtaire deisinis ag Alice Walsh. Bhfuil cúil déanaach an Laois. Ag a deire tá ceann son le bheith léitar an as an réiteoir kick séir go an son acu. Agus ceann mar tócha trasna cúil beile go bhfuil cúil déanaach an Laois ag a deire stoppathe ar an lína agus son go méid gádar ar nas agus é thógann ríist áfach. Sé 30 gon héna cahar. Ceann le bheith tócha ríist ag Katie Domhnaigh de Laois. Isteach Haran Trasnán an son ag Katie Domhnaigh. Sin gach cheann as a chéile an son ag Laois. Ach fós bearna olmhór idir na fórna agus an adóg dhearrig séite ansa ag an réiteoir Corcaigh i bhfad rómha ón tús in áiríre. Cléthe anna aon taobhach be clí ag an dá fósan san Comórtas Craobh agus an galibhiste sa Grúpa ach an sa Portlaoise tránóna anna spántas tucha ó Corcaigh. An bua tucha Laois 3 chúlín agus fithe atra go deire, sé 30 ag Corcaigh, héna cúig ag Laois cógádagus le Corcaigh. Ag fécin go máfiú ins na nómadí luachan sa. Katie Quirk, passisteach an son go fada le saibh McGoldrick ó éire óg, na crinne an son ag McGoldrick. De fós, táirte agus bontáiste táirte an réiteoir, Tyrant, stracha an son, Emma Cleary initial shell of oscailtí, pedig bhfuil deis an sa, ag a deire an ceann son chur a Haran Trasnán mar Barry. Kylie de Corcaigh, kick Erica, nai nómad geall bheith catansa I Portlaoise, an ceann son Ibrahim Stacatí, cool an angig. Laois Stachan son cofada le Rachel Leahy, deis a siúd ar nastí Quirk deisianta, ag Corcaigh Trasnán cool agus an ceansa, Creekneig a deire, ag Ava McCall, an son, ag Mó Nerney, spáin go má, Nerney fósadal, oscailtí an son a lábha, an ordig an réiteoir bontáiste tar deisianta, ag Laois agus tá cool ag Mó Nerney. Taken siad catala déin, fan passion sleann tríd, oscailtí an sabbeir bhfuil deis ar cool ó bhí seans ag Laura O'Mahony. Son de Corcaigh fannacht an ceansa, O'Mahony, fósadal, Timor Laura Park a deis leis an dasóg, Abby O'Mahony ó Glanmire, agus scór 8 ma I tach seachtaí tosa Corcaigh le tamlína nús, ar na sin lántasí Katie Quirk Trasansa, deis ag Corcaigh ar cool eile, ach ag a deire Haran Trasnán. I dul ó ghuine go duine, agus ag a deire ar nastí Quirk, fósadal, Katie Quirk, Shanson sa oscailtí, deis ag Corcaigh agus sin mar Laois isteach go héifeachta go dtí Laura O'Mahony féhrú, siar son go fada le Dara Kylie, deis ag Corcaigh, Dúirt mar bhí chéad le scór láthraach bán. Corcaigh Laura O'Mahony gar tríta ibrthóir lasma, deis an tá ar cúil eile ag a deire, tá sé stig siúla siad isteach agus ag a deire. Brúan son é sin go a thnáis ag Corcaigh tá rana tá trúr an dhéite seo, Creeknew isteach sa líon tán, cool iver Corcaigh, ach I bróg an bris amach de Laois ag a deire, shelf comát is stigan son, dint go maith gronne lálar, siar hain siú, Shanson son ag Laois níos fear. Gá chúlín as a chéad le Seánna Cronin. Deis an son ag Corcaigh a rís, tá sé ag siúl tríd, deis ar cool eile an ceann son a mehisteach, dí an angach ard Corcaigh agus Rachel Leahy ag a brú go tín an son, Garrick an tosaigh an son, Hannah Looney fuair sí cool, Shanson son ar cool eile, agus nada sa líon tán ag Rachel Leahy. Ag roch go má Dara Kylie inis, an imirthóir seaí. Tar siad féin a coolí an son an ceann son a dul isteach agus Haran Trasnán an son, ní Alice Walsh. Dul can caiim má déint an son ag Walsh, Sullivan son go fada le Mó Nerney, deis an son ag Nerney an ceann son, dír leis den coola. An taingeáin líán, deis eile an so ag Corcaigh ar cool eile stoppa go má ach ag an sleoid slíagant, tá sé stig an na códaí bhfuil sé mehisteach,